TVNet ekranlarında Poliklinik programına hoş geldiniz. Bugün uyku apnesi ve horlama konuşacağız. Değerli bir konuğumuzu ağırlıyoruz stüdyomuzda. Kulak burun boğaz uzmanı Doktor Ferruh Yılmaz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş bulduk. Canlı yayın numaramızı verelim. 0212 480 06 67 ve 63. Mail adresimiz poliklinik@tvnet.tv.tr ve Facebook üzerinden bize ulaşmak isterseniz facebook.com/poliklinik.tvnet adresine de sorularınızı gönderebilirsiniz. Şimdi uyku apnesini konuşacağız, horlamadan bahsedeceğiz. Genel olarak ülkemizde şöyle bir algı vardır. Yaşlandığımız zaman biraz horlarız, biraz dizimiz ağrır. Bir takım şeyler bizde böyle yaşlılık gibi algılanır. Ama son yıllarda anladık ki aslında evet yaşlanınca bazı şeyler görüyoruz ama çok da normal değil aslında. Evet. Bunların hepsini konuşacağız. Normal mi değil mi? Ama bunları geçmeden herhalde biraz öncelikle uykudan bahsetmek gerekiyor. Evet. Önce bir uykuyu tanımlayalım. Nedir uyku dediğimiz şey ve uykuyu konuşurken hep geçen bir şey vardır. Kaliteli uyku. Evet. Ne kastediyoruz kaliteli uyku derken aslında? Yani şimdi uyku deyince aklımıza işte yaşamımızda boşa geçen bir zaman parçası gibi düşünülüyor. Aslında o değil. Uyku vücudun kendini yenilemesi, reset etmesi gibi bir şey. Kaliteli bir yaşam için bütün dokuların ve hücrelerin kendi kendini yenilemesi şeklinde tarif edeceğimiz bir şeydir. Evet. Onun için de çok önemli. Önemli olan da hani kaliteli uyku şöyle diyelim. Bir insan normalde günde 4-5 saat uyuyarak da uykusunu alabilir. Ama normalde bir insanın 8 saat bir de gece uykusu dediğimiz uykuyu alması daha önemlidir. Uykunun kalitesini şöyle anlayabilirsiniz. Sabah kalktınız, çok zinde olarak kalktınız. Gün içinde de gayet aktif ve zindesiniz. O zaman anlayın ki kaliteli ve iyi bir uyku aldınız demektir. Eğer gün içindeki yorgunluklar, bir takım işte sinir, stres, asabiyet, unutkanlık, halsizlik, dururken uykunuz geliyor gibi şikayetler oluyorsa o zaman anlayın ki çok kalitesiz bir uykunuz oldu ve bir takım sizi rahatsız edecek gelişmeler oluyor. Bunun farkında olmuyorsunuz demektir. Peki az önce bir şeyin vurgusunu yaptınız aslında işte sinirli olmak, gergin olmak ya da günün içinde belki biraz insanın motivasyonunun düşmesi, aktivitelerinin düşmesi bu kadar etkiliyor aslında Çok bizi. etkiliyor evet. Yani kalitesiz bir uyku bu şikayetlere yol açıyor. Tabii daha ileri devrede de sizin gireceğiniz gibi uyku apnesiyle de bu çok had safhaya ulaşıyor. Peki o zaman bir uyku apnesini de tanımlayacak olursak nedir uyku apnesi dediğimiz şey aslında? Şimdi uyku apnesi dediğimiz şey şu. Uykuda solunumun durması. Şimdi bir saat içinde eğer biz bakıyoruz, bunu da belli testlerle ölçüyoruz, belli laboratuvarlara gönderiyoruz veya evde bu testleri yapıyoruz. Eğer bir saat içinde 20 defa, 40 defa, 100 defa uykunun durduğu olur. Tabii ki yani bu uykunun durma sürecinin çok fazla olması da hiç hoşlanmadığımız çok ağır şeylere, uykuda ölüme varacak kadar kötü neticeler yaratıyor. Bu uykunun durması, uyku apnesi. Eğer bu uykunun durması 40'ın üzerinde oluyorsa bir saat içinde... Soluk durmasından, soluğumuz mu duruyor? Soluğumuz duruyor, evet. Burada. Bu soluk durması olduğu zaman da o zaman tedavi edilmesi mutlak olması gerekiyor. Peki horlamayla aynı şey midir yoksa aslında... Şimdi horlamayla birbirini anımsatıyor ama yani aynı şey değil. Değil. Horlama daha çok üst solunumun yani burun solunumunun tam yapılamaması, ağız solunumu yapılması neticede şimdi ağzınızı açtığınız zaman küçük dilin bağlı olduğu karşıda bir perde var. Evet. Bu perdenin adı yumuşak damak. Bu perde siz biraz evvel başlangıçta da söylediğiniz gibi hani yaşlılarda işte dizi tutmaz, horlar falan diye onun nedeni bu perde ille yaşlılarda olmuyor tabii. Yani gençlerde de oluyor. Görülüyor. Ama yaşlılarda da daha çok yumuşak damağın adelenin gevşemesi sonucu incelmesi ve biraz da düşüklüğü neticesinde yumuşak damağın titreme sesi horlama. Yani bu gençlerde de oluyor. Ağız solunumu yapılmasıyla oluyor daha çok.
Ya Peki bunun da ana nedenlerinden biri burun. burun. Peki Evet. biz şunu söyleyebiliyor muyuz? Horlama olan birçok kişide uyku apnesi var ya da uyku apnesinde olan kişilerde horlama görülür gibi bir bağlantı kurmak söz konusu mu? Şöyle, yani horlamanın biraz daha ileri safhası solunum durması oluyor. Yani horlamanın bir ileri safhası apne safhası oluyor. Yani ille de horlama olanda apne vardır diye bir şey yok. Yok. Yani sadece yumuşak damağın, perdenin incelmesi veya burun tamamen kapalıysa ağız solunumuyla perdenin titreme sesi oluşuyor. Yani ille uyku apnesi tedavisi, horlama tedavisinde uyku apnesini tedavi etmiyoruz. Etmiyorsunuz. Peki. Sebeplerine gelecek olursak aslında kısmen birazcık bahsettik ama ne tür sebepler görüyoruz biz uyku apnesinde? Yani uyku Tetikleme- apnesini tetikleyen şeyler kilo, boyunun yapısı, kısa ve kalın boyunlu olanlarda perdenin dolayısıyla aşağı düşüklüğü, küçük dilin normalden büyük olması, burnun tamamen kapalı olup nefes almaya engel olması gibi çeşitli nedenler var. Var. Peki Evet. burada hasta size daha çok ne şekilde geliyor uyku apnesiyle ilgili? Şimdi gerek horlamada gerek uyku apnesinde kişiler bize direkt kendileri müracaat etmiyorlar. Onu daha çok mesela horlamayı sırt üstü yattıklarında perde titrediği için diye bir sesi alabilirler. Evet. Çünkü o perdenin titreme sesi. Onu çok az hissederler ama daha çok eşleri Hasta ve yakınları. evde bulunduğu yakınları onlar anlıyorlar. Uykuda solunumunun durduğunu, çok horladıklarını daha çok yakınlarının ifadesiyle bize geliyorlar. Yani biz horlamayla ilgili zaten şöyle de oluyor. Mesela yakınları ya ben horlamıyorum falan diyorlar. Onu banta çekiyorlar. Diyorlar bunlar senin yani horlama sesin falan, o da ikna olduğu zaman bize geliyorlar. Geliyor. Evet. Peki hastada biz ne tür belirtiler görürüz? Evet hani yakınları duyabiliyor ama bunun dışında başka bu hastalığa özgü bir takım belirtilerimiz var mı elimizde? Yani hastalardaki belirtiler biraz evvel de size söylediğim gibi bir defa sabah kalktıklarında yorgun kalkarlar. Yani öyle bir zindelikleri yok. Aşırı derecede sinirlilik, unutkanlık, yorgunluk, tansiyon rahatsızlığı, şişmanlık, kalpte ritim bozukluğu. Yani şöyle söyleyeyim size, trafik kazası yapar. Çünkü uykusunu tam alamamıştır. Solunum durmasına bağlı yeteri kadar oksijen alamadığı için dikkatsizlik, koordinasyon bozukluğu, araba kullanırken uykuya bir anlık dalar ve trafik kazasına. Yani çok önemli bir şey aslında bu. Onun için de mutlaka tedavi edilmesi Peki gereken bir şey. devam edeceğiz. Erkan Bey hattımızdaymış. Erkan Bey hoş geldiniz. İyi günler. İyi günler. Buyurun dinliyoruz sizi. Ben programınızı seyrediyordum. Doktor Bey'in anlattığı her şey bende var. Ama diğer faktörlerden değil, benimkisi burun duvarı eğri. Yani burundan nefes çalışmıyor. Asker 48 yaşındayım. Askerden geldiğimde bir ameliyat geçirmiştim. Şimdi gene tıkalı, yani gene oluştu. Ne yapmam lazım? Bir defa doktora gittim. Dediler, ikinci bir ameliyatı pek önermiyoruz dediler. Ne yapmam lazım? Yani horlama var. Bir gece nefesim kesildi, öksürüklen tekrar geldi. Ondan sonra diğer anlatılan şeyler de var. Peki Erkan Bey çok geçmiş olsun, hemen bir konuşalım ne yapılması gerekiyor. Teşekkürler. İyi günler. Ne dersiniz hocam? Şimdi geçmiş olsun. Biraz evvel bahsettiğimiz gibi şimdi arkadaşımızın söylediği burunda kemik eğriliği daha çok bunlara neden olan şeyler. Bunun dışında da şimdi burun ameliyatı daha evvel geçirmiş. O zamanki safhasını bilemiyoruz. Yani kemik eğriliği çok ileri derecedeydi de acaba tam alamadılar, yine hala eğrilik devam ediyor mu? İkinci defa ameliyat olamayacak diye bir şey söz konusu değil. Eğer eğrilik, kemik eğriliği tam olarak düzelmediyse biz yeniden ameliyatla o geri kalan eğri kısmı düzeltiyoruz. Şimdi bir de burun ameliyatı geçirmiş olan kişilerde burnun derisi, mukoza dediğimiz şey dudağımız gibi. Bunun üstünde de koruma hücreleri var. Alerjiye neden oluyor.
Burundaki etler normalden fazla şiş olabilir. Burun mukozası şişmiş olabilir. Onu biz gördüğümüz zaman radyo frekans dediğimiz bir yöntem var. Bunu yumuşak damağın tedavisinde de, horlama tedavisinde de sorduğunuzda anlatacağım size. Aynını burun içindeki etlere yapıyoruz. 1-2 dakikalık bir şey bu. Bunu Türkiye'de, yani şu anda İstanbul'daki çok bürokrat kişilere ben uyguladım. 1000'in üzerinde insana yaptık ve çok aşırı derecede de fayda görüyorlar. Burnun etleri çekiliyor. Yani şöyle olan burun etinin belli kısmı düşüyor. Dolayısıyla nefes alması kolaylaşıyor. Şimdi bu burun tıkanıklığını önlemek lazım. Evet. Bir tomografi çektiriyoruz. Acaba sinüziti var mı? Şu andaki deviyasyon, yani kemiğin eğriliğine, etler ne durumda? Acaba yanağın içinde sinüziti falan var mı? Bunlara bakıyoruz. Ama horlamada bunlarla beraber dikkat edilecek şey, küçük dil normalden büyük mü? Eğer küçük dilde hipertrofi varsa bildiğiniz dile kadar olan safhayı kapatıyor. Bir de yumuşak damakta düşüklük var mı? Bunların tedavileri çok kolay. Yani küçük dilin normal hale çevrilmesi, yumuşak damağa yaptığımız tedaviler en fazla 5 dakika falan süren bir tedaviyle bunları düzeltiyoruz. Konforlu ve çok da faydalı tedaviler bildiğim tedaviler. kadarıyla, Evet. değil mi? Yani birkaç tane yöntem var. Onları da sorarsanız ben size anlatırım. Sonuçta tekrar ameliyat olarak tabii burada genel olarak tabii bakılması da gerekiyor sizin söylediğiniz Tabii gibi. ki O yani kemikten mi ya da bunu eşlik eden kemikten başka mi, şeyler var burundaki mı? etten mi, acaba uvula dediğimiz küçük dil normalden büyük mü, acaba yumuşak damak ince bir miktar aşağı düşük mü, yani nedeni nedir onu araştırıyoruz. Eğer uykuda nefesim veya solunumu duruyor gibi ise o zaman da bir test yaptırıyoruz. Bunu evde veya özel laboratuvarlar var. Bir gece yatılarak veya kendi evlerinde polisomnografik tetkik diye bir tetkik var. Bunu yaptırıyoruz. Apne ile ilgili bir problemi varsa yine bu tedaviler yapılıyor. Onlara da daha sonra Çünkü sonuçta gireriz. az önce izleyicimizin söylediği gibi çok konforsuz bir yaşam söz konusu. Kesinlikle. Yani eğer bir Kesinlikle. de burunla ilgiliyse bu durum, sağlıklı nefes alamıyorsunuz. Oksijen giremiyor aslında. Girmiyor. vücuda, değil Yani mi? tansiyon hastası oluyorsunuz, Evet. kalp ritminiz bozuluyor. Tabii birçok şeyi tetikliyor Tabii aslında. ki yani uyku- Peki onu da konuşalım ama Aha. Ahmet Bey hattımızda bekletmeyelim. Ahmet Bey hoş geldiniz. Ahmet Bey hattımızdan düştü galiba. Peki Mehmet Bey hattımızdaymış. Mehmet Evet. Bey hoş geldiniz. Teşekkür ederim, hoş bulduk. İyi günler, kolay Buyurun. gelsin. Sağ olun. Teşekkürler. Dinliyoruz sizi. Benim şöyle bir sorum olacaktı. Ben uyku apnesi teşhisi konuldu bana. Civap cihazı da verildi. Evet. Manuel verildi. Manueli kullanamadım. Otomatik temin ettim kendim. Otomatiği de kullanamıyorum. Yani geceleri uyurken cihazı çıkartıyorum. Kendim bilmiyorum yani. Neden çıkarttığımı da bilmiyorum. Bir türlü alışamadım. Yani ne yapmam gerekiyor acaba? Şimdi bizim bu konudaki önerimiz şu. SUBAP'ı en son düşünülebilir. Yani SUBAP basınçlı oksijen veriyorsunuz Evet. bir noktada ki oksijen ihtiyacını karşılasın diye. Ama öncelikle bir defa eğer organik bir durum söz konusuysa bunu yapan nedenleri ortadan kaldırmak lazım. Küçük dilinde bir sorun var mı? Yumuşak damakta bir sorun var mı? Burunda bir sorun var mı? Peki bunlarla Çene ilgili bir şey yapısında söylendi sorun mi? var mı? Yok, bunlarla ilgili daha doğrusu ben tekrar gitmedim doktora çıkmadım. Ama yani bu bizim önerdiğimiz bunlar son aşamada. Eğer fiziki obstrüksiyon, tıkanıklık yapan nedenler varsa öncelikle bunları kaldırmak lazım. SUBAP, yani bu nedenler ortadan kaldırıldıktan sonra oksijen ihtiyacı varsa o zaman uyguluyoruz. Yani, Yani biz direkt başta SUBAP verilmemesi önermiyoruz. gerekiyor diyorsunuz yani aslında. Biz esas nedeni, organik olan nedenleri ortadan kaldırıp son aşamasında SUBAP düşünmek gerekir diye Peki düşünüyorum. Mehmet Bey çok geçmiş olsun. ederim. İstiyorsanız doktorunuzla bir daha görüşün ya da başka bir hocamıza da ulaşabilirsiniz. İyi günler, Ama kolay hani bu yöntem çok şey değilmiş gibi geliyor şu an ilk Şimdi, aşamada en hayır, azından. yani SUBAP'ı öneriliyor ama Evet. yani SUBAP tek başına çare değil. Değil. SUBAP basınçla bir oksijen verme. Evet. Ki faydası var mı? Var, Var. tabii ki. Neticede siz oksijen alamıyorsunuz. Yani ritim bozukluğu, kalp büyümesi falan gelişiyor ama burada SUBAP'tan evvel neden dolayı oluyor bu? Nedeni ortadan kaldırmadığınız sürece SUBAP çözüm değil.
Peki Mehmet Bey çok geçmiş olsun tekrar. Peki biraz şimdi tedavi konuşurken öncelikle bir uyku laboratuvarlarını size sorayım. Bu tür hastalarda muhakkak kişilerin uyku laboratuvarlarına yatması gerekir mi? Şöyle, ille de uyku laboratuvarına yatması gerekmiyor. Bu uyku laboratuvarları çoğu yerlerde de evde de yapıyorlar bunu. Evet. Burada uyku laboratuvarlarında kalbin ritmi, elektro, solunumun ne kadar durup durmadığına bakılıyor. Daha evvel size söylediğim gibi eğer bu solunum durması saatte 40'ın üzerine geçiyorsa o zaman cerrahi yöntem mi uygulanacak, subap mı uygulanacak onlara bakmak gerekiyor. Onun için de bunun yapılması şart. Peki şimdi tedaviyi biraz konuşacak olursak. Bu uyku apnesiyle ilgili, Evet. horlamayla ilgili böyle bir test yok. Yok. Horlama ağız solunumuyla, üst tarafın tıkanı olmasıyla yine söylediğimiz gibi yumuşak damağın, küçük dilin bağlı olduğu perdenin incelmesi, düşüklüğü, titremesi. Peki şimdi uyku apnesinin tedavisini o zaman konuşalım. Nasıl bir tedavi uyguluyoruz? Nereye kadar tedavi şansımız var? Özellikle tabii ki burun açısından baktığımızda. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Şimdi burun ameliyatlarında çok gelişimler oldu. Yani burun ameliyatları biz yıllardır yapıyoruz. Teknoloji geliştikçe burun ameliyatında da kullanılan malzemeler değişiyor. Burun ameliyatlarını çok kısa sürede yapıyoruz. Yani 15-20 dakikalık bir şeyle uyutuyoruz, hasta hiçbir şey duymuyor. Şimdi burun ameliyatının şeklini ben size anlatayım. Yani nasıl bir ameliyat türü. Evet. Anladın hocam ama anlatın hocam Murat Bey'i alalım Peki. sonra. Murat Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim, iyi günler. İyi günler. Buyurun dinliyoruz sizi. Benim bir horlama rahatsızlığım var. Evet. Daha önce bir muayene oldum, doktora gittim. Burnumun içinde bir eğrilik olduğunu şey yaptılar. Ameliyat olman gerektiğini söylediler. Yalnız ameliyatı ne kadar sürede sürer veya ne kadar sürede iyi olur, o konuda biraz da korkum var. Evet. Yani bunu soracaktım bu da doktorumdan. benim şimdi size anlatacağım şey bu. Size iyi olacak bu anlattığım Peki şeyler. o zaman Murat Bey çok geçmiş olsun. Tam burada kalmış. Biz de hocada ameliyatları ve hani ne kadar korkulmalı ya da Evet. korkulmamalı bundan bahsettik. Şimdi ben çok size geçmiş bunun olsun. ameliyatını şimdi dinlerseniz çok daha iyi göreceksiniz. Ben size şekil olarak da söyleyeyim. Şimdi diyelim burnunun kemiği böyle eğri. Biz içeriden uyutuyoruz hastayı. Hasta bir şey duymuyor. İçeriden bir ensizyon yapıyoruz. Kesiyoruz. Deriyi kıkırdaktan iki taraflı kestiğimiz yerden ayırıyoruz. Çünkü kıkırdak ortada bir tane. Yani burun kemiği tek bir kemik, yani bir kıkırdak. Evet. Aynı yerden iki taraflı ayırıyoruz. Sadece eğri olan kesimlerini çıkartıyoruz. Kestiğimiz yeri dikiyoruz. Bu diktiğimiz dikiş kendiliğinden eriyor. Şimdi burun ameliyatının en zor tarafı, eskiden böyle yarım metre bir bez korduk bir tarafa, yarım metre bez korduk bir tarafa vazelinli. Evet. Burun şişerdi, tamamen kapalı kalırdı. Bir de onu çıkartırken beynim yerinden çıkıyor derdi falan hastalar, çok zorluk çekerlerdi. Şimdi splint diye teflondan yapılan çok ince bir naylon gibi bir şey düşünün. Yan tarafı boru ve burnu hiç kapatmıyoruz. Burnu tamamen açık bırakıyoruz. Ameliyat olan kişiler ameliyat olduklarında eski hallerinden çok daha iyi bu tamponlar içindeyken nefes alabiliyorlar. Bu Ağrı onlara hiç rağmen olmuyor. çok iyi nefes Evet, alınıyor. ağrı hiç olmuyor, şişlik hiç olmuyor, morluk hiç olmuyor. Hastayı ameliyat ediyoruz. Sabah ameliyat ettiğimiz hastayı öğlen evine gönderiyoruz. Bu kadar konforlu Evet, aslında. yani çok üst düzey bürokratlardan ameliyat ettiklerimizi mesela cuma günü ameliyat edip tamponlarını alıyoruz. Pazartesi günü görevine başlayan çok fazla bürokrat arkadaşımız oldu. Peki bölüyorum, Hı-hı. devam edeceğiz. Cengiz Bey hattımızdaymış. Cengiz Bey hoş geldiniz. Alo. İyi günler efendim. İyi günler. Buyurun dinliyoruz sizi. Ben uyku apnesi teşhisi konuldu. Yaklaşık 2 yıldır oksijen maskesi takıyorum ama tabii ki zor bir şey, yani bütün gece onunla kalmak. Ve de 2 hafta önce tamamen teslim ettim, bıraktım diyeyim o şeyi, uygulamayı. Cerrahi bir çaresi var mı dedim doktorlara, yapılabilir mi dedim. O da
iyi sonuç vermeyeceğini söylüyor. Olabilir ama diyor yani en iyi yöntem bu diyorlar. Doktorumuzdan rica ediyorum bizi bu konuda bilgilendirirse memnun olurum. Peki Cengiz Bey, size bir şey söylendi mi? Burnunuzda bir eğrilik ya da mesela burunla ilgili Küçük dille Hayır. ilgili, Dille ilgili. yumuşak damakla ilgili ve yani bizim bu hayır. cerrahi yöntemle yaptığımız tedavilerden yani ben şöyle söyleyeyim size. Yani bu söylediğimiz burun dışında, küçük dil dışında, yumuşak damak dışında çene yapısı kişinin, mesela çene öne doğru geldiği zaman bunlarda çene protezleri yapılıyor. Öne çekerek pasajın açılması lazım. Şimdi Evet. herhangi bir bademcik iltihabı yok şahısta. Bademcik hipertrofisi var. Yani bademcikleri büyükse. Şimdi boğazın yapısı şöyle düşünün. 2 tane şişlik var. evet. Biz bademcikleri alıyoruz. Boğaz açılıyor. Yani bu şöyle olan boğaz şu şekilde Açılmış oluyor. oluyor. Dolayısıyla pasajı açmış oluyoruz. Yani çok iyi bir kulak burun boğaz muayenesi olunması lazım. Eğer organik olarak veya daha sonraki işte söylediğim gibi diş muayenesi gerekebilir. Çene filmi çekilmesi gerekebilir. Bütün bunlar yapıldıktan sonra bir uyku apnesi problemi varsa o zaman bu kullandıkları subapı kullanmak gerekebilir. Peki Cengiz Bey, size bu muayenelerin hepsi bilmiyorum yapılmıştır herhalde. Öyle mi? Zannetmiyorum. Yapıldı Evet, mı? tetkikler yapıldı. Hocamın dediği gibi doğrudur. Uyku makinesi konuldu. Bir gece kaldım. Ondan sonra da bu uyku sibopunu işte öngördüler, oksijen maskesini. Ama onu kullanmak çok zor bir şey yani. Bütün gece Şimdi- dönemiyorsunuz. Peki Cengiz Hafif bir Bey, gece biz şöyle kaçalım şimdi tabii diye. şimdi hocamız sizi görmediği için, muayene etmediği Şimdi bu için hani subap tedavisini size öneren zannediyorum ki kulak burun boğaz doktoru değildir. Doğru mu? Değil. Evet. Şimdi Diğer iş tahliye diyelim. evet. Yani onun için benim size önerim iyi bir kulak burun boğaz muayenesi yaptırtırın. Bir defa yani cerrahi yöntemle yapılabilir. Bu cerrahi yöntemler çok uzun süreli ve böyle ağrılı sızılı şeyler değiller. Onu söyleyeyim size. Evet. Ama kuvvetle muhtemel bildiğiniz dilinizin büyüklüğü, dilinizin arkasındaki büyük dilinizin arkasındaki şişlik de apneye sebep olabilir. Çok basit cerrahi yöntemlerle dilin arkasındaki tabakayı incelterek tedavi ediyoruz. Küçük dili bir saniyelik bir tedaviyle normal şekle getirttirebiliyoruz. 2-3 tane yöntemle yumuşak damağı tedavi ediyoruz. Burnu tedavi ediyoruz. çok da imkanımız var aslında, değil mi? Kesinlikle bunlar hep ağrısız, sızısız tedaviler ve çok iyi netice aldığımız yöntemler. Öncelikle bunlar en son, yani bunlardan da fayda görmüyor, Subap yarar cihazının görmüyor kullanılması. deniyorsa subap kullanmak yararlıdır diye ben Peki düşünüyorum. Cengiz Evet. Bey, çok geçmiş olsun. Tabii sizi hocamız muayene etmediği Teşekkürler. için ancak buradan bu kadar yardımcı olabiliyoruz. İyi günler dileyelim size. Geçmiş olsun. Peki Selma Hanım hattımızda. Selma Hanım, hoş geldiniz. Alo. Selma Hanım, beni duyabiliyor musunuz? Peki, duyamıyorsunuz. Tedaviyi konuşuyorduk hocam. En son dedik ki aslında yapabileceğimiz çok fazla ameliyat var. Şimdi hastalar tabii ister istemez eski ameliyat yöntemleri, hani o zaman imkanlar öyleydi. Öyleydi. Ve biraz Ama tedirgin yani şimdi oluyorlar, hakikaten korkuyorlar. yani burun ameliyatlarından artık korkulmasına gerek yok. Çok kısa sürede yapılıyor bu Evet. ameliyatlar. Yani 15 dakikalık, bir 20 dakikalık tedaviyle yapılıyor. Kanama riski yok. Burnu tamamen açık bırakıyoruz. Ağrı yok, şişlik yok, morluk yok. Peki Ama o yani konular, çok rahat dediniz ediyorlar. ki çok ince şeyler konuluyor aslında burnun Teflon içine. koyuyoruz, evet. Bunları ne kadar Splint süre diye. sonra çıkarılıyor? O hastalar rahatsızlık Rahatsız duymuyorlar. duymuyorlar Yani bundan. 2 günle 5 gün arası tutuyoruz. Evet. Hasta ne kadar çok kalırsa hasta için o kadar iyi. Ama 5 günden fazla da tutmuyoruz, 2 günden de az tutmuyoruz. Şimdi kıkırdağı dengede tutsun diye aynı ameliyede burnun etleri, burnun şekil bozukluğu olduğu için burun ısı regülatörüdür. Şimdi kemik eğriliği var burada. Buradaki et büyümek zorunda. Biz burayı düzelttiğimiz zaman bu etlere bir aletimiz var. Radyo dalgalarından ısı üretiyor. Radyo frekans deniyor buna. Evet. Radyo frekans uygulayarak bu etleri de küçültüyoruz. Yani aynı ameliyede bunlar da yapılıyor. Bu radyo frekans dediğimiz 1-2 dakikalık bir şey ama çok faydasını görüyorlar.
horlamada da yapıyoruz Peki aynı alerjik tedaviyi. durumlarda neden oluyor mu uyku apnesine, bu tür durumlara? Şimdi alerjik nedenler uyku apnesinden çok, yani uyku Yani burnu apnesine de oluyor, tetikleyip- horlamaya da neden Neden oluyor. oluyor? Çünkü şöyle düşünün, burnumuzun içinde mas hücreleri, koruma hücreleri var. Evet. Bu alerji yapan maddeleri görünce şişiyorlar. Şiştiği zaman nefes alamıyorsunuz. Ayrıcısı ne oluyor? Bir şahıs size burnumun biri tıkanıyor, biri açılıyor diyorsa alerji vardır. Öyküden anlıyorsunuz aslında. Eğer benim sağ tarafım kapalı diyorsa kemik eğriliği vardır. Ya benim hep burnumun sağ tarafı tıkalı diyorsa burnumun sağ tarafında kemik eğriliği vardır. Ama daha çok ya biri tıkanıyor, biri açılıyor diyorsa alerjiye bağlı konka hipertrofisi dediğimiz burun etlerindeki şişliği belli eder. O da ayırıcı bir şey yani. O da Peki faydalı Murat olur. Bey hattımızdaymış. Murat Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk, iyi günler. Teşekkürler, İyi yayınlar. sağ olun. Buyurun, dinliyoruz sizi. Ben bir ay önce özel bir hastanede burnumdan ameliyat oldum. Evet. Horlamam vardı. Çok yakınlarımdan çok şikayet alıyordum bu konuda. Burnumdan içinden tıraşlama yapıldı. O kıkırdaktan, demin hocamın bahsettiği gibi kıkırdaktan tıraşlanma yapıldı. Küçük dilimin ucundan az bir şey kesildi. Yaklaşık bir 10 gün tamponla dolandım. 10 gün sonra tampon alındı. Ve hala da horlamam var. Ama ben tekrar kontrol için gittiğimde ameliyat eden doktor dedi ki senin genzin dolu. Şu an sol burnumun deliğinden çok rahat nefes alamıyorum. Sağ burnumun deliğinden çok rahat nefes alıyorum. Genzimin dolu olduğunu söylüyor. Ondan dolayı horlamamın devam ettiğini söylüyor. Bir de benim burnumun sağ deliğinden, dudağımın üst kısmından bağlantı olduğu yerden kıkırdakta bir sertlik var. Yani bu ameliyattan önce yoktu. Ameliyattan sonra oldu. Murat Bunun Bey, ameliyatla estetik alakası ameliyat var mı? mı oldunuz? Yani burun estetik ameliyatı mı oldunuz yoksa sadece deviyasyon mu yapıldı? Hocam sadece içinden kıkırdak tıraşlandı. Yani Bir de burnunun küçük yapısı, dilimin ucundan alındı. yani burnunuzun şekliyle ilgili herhangi bir şey yapılmadı mı? Yok. Hayır. Hiçbir şey yapılmadı. Hayır hocam. yani şöyle, Sadece- yani biz genellikle burunda tampon 10 gün tutulmaz. Yani burun tamponlarını en fazla 5 gün tutuyoruz. Bir de dediğim gibi splint kullanıyoruz. Yani burundaki eğer alçı yapılıyorsa, estetikle, dış şekliyle ilgili bir ameliyatsa bir hafta civarında, Tutulabilir o zaman. o zaman alçı yapılıyor. Alçı kalıyor bir hafta. Yani bizim yaptığımız ameliyatlar şekille ilgili değil. Sadece içerideki kemiğin eğriliğini düzeltme ameliyatları. Bunda 10 gün Bu kalmaması bahsettiklerimiz gerekiyor diyorsunuz. 10 gün kalmıyor. 5 günden fazla tutmuyoruz. Yani 3 gün, 4 gün, 2 gün o civarda alıyoruz. Şimdi bu ameliyatları şöyle anlatayım. Şimdi bizim söylediğimiz, biz ameliyat ettiğimiz hastaların burnunu hiç kapatmıyoruz. Tamamen açık bırakıyoruz. Normal nefes alıyorlar ameliyatlı burundan. Evet. Şimdi bir şeyi şu, ama şunu bilmek lazım. Eliniz çizildiği zaman buranın iyileşme süreci 3 haftadır. Biz ameliyat ettiğimiz hastalara gezin, dolaşın, işe gidin deriz. Ama burnun veya kesilen herhangi bir yerin iyileşmesi 3 haftayla 4 hafta arasıdır. Burnun da tamamen normal bizim istediğimiz eski haline dönmesi için bu kadar bir sürecin Gerekiyor. geçmesi lazım. Ameliyatta bu ameliyat komplikasyonu dediğimiz tam alınmayabilir. Şimdi belki dikişlerin yeri hala iyileşmemiş Peki olabilir. bir tamamlasın. Evet. Murat Bey siz bir tamamlayın, onu göre tekrar biz konuşmaya devam edelim. Tamam. Burnumun sadece o dudağımın üst kısmıyla birleştiği yerdeki o sertlikten, hocam beni aydınlatırsa, bir de horlamam devam ediyor. Acaba genzimin dolu olduğunu söyledi doktor, var mıdır doğruluğu? Yumuşak damağınıza bir müdahale yapıldı mı? Yok. Hiçbir şekilde damağımda yok ama sadece burnumun uç kısmında, yani iki deliğin birleştiği yerde bir uyuşukluk hissediyorum yani. Orada acaba o dikişlerden dolayı, tamponun Tabii ki. Onlar içinden dolayı olan bir şey. olabilir. Yani dikişlerden olabilir. O zamanla düzelecek, geçecektir. Yani Yani o belli bir süre sertlik- bekleyin. Bir de şimdi ameliyat sonrası burnunuzun tabii ki bakımı lazım.
Ya burnunuzu mesela biz işte bu okyanus suyu denen sularla yıkıyoruz. Daha sonra alerjiyle ilgili o kabuklanmalarla ilgili bir iki ilaç kullandırıyoruz. Burnunuzun tamamen iyileşmesini bekleyin. Bir de işte o yumuşak şeyle küçük dil kesilirken o perde incelip titrediği için onun da 2-3 yöntemi var. Ya pilar implant diye 3 tane teflon çubuk koyuyoruz küçük dilin üzerine veya 3 yerden radyo frekans dediğimiz bir yöntem uyguluyoruz incelmeyi ve sallanmayı engellemek için. Veyahut da yumuşak damak dediğimiz bir perde. Elipsoid olarak kesiyoruz, birbirine dikiyoruz hem yukarı çeksin diye. Bunları da Peki işte normal hepsini şartlarda bu Murat Bey bu arada geçmiş olsun beklemesi diyelim. lazım. Yani Biraz biraz daha iyileşme beklemesi sürecini gerekiyor. beklesin. Çünkü burnunun işte doktor söylemiş kabuklanmalar vardır, burnunda tıkanıklıklar falan Sonuçta vardır. orayı da hani evet Onların süre iyileşmesini olarak ameliyat beklesin. süresi kısa olabilir ama bir işlem uygulanıyor sonuçta. Tabii oraya biraz. yani burnun şimdi Murat Bey geziyordur, işine gidebiliyordur, dolaşıyordur ama eski halini alması en erken 3 haftada olur. Biraz da beklemek lazım. Eğer burnunun derisi çok hassassa onun da tedavi edilmesi lazım. Alerji sürecinde bizim tedavi öyle bir 15-20 gün değil 3 ay tedavi ediyoruz. Çünkü burnun derisi ameliyat sonrası daha çabuk reaksiyon gösteriyor. İşte bu sigara dumanıydı, tozdu, boyaydı, kokuydu, hava kirliliğiydi. Burnunun derisi reaksiyon yapar. Onu da tedaviyle, tıbbi tedaviyle düzenleniyor. Peki. Burhan Bey Kolay hattımızdaymış. gelsin yani. Burhan Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk, iyi günler. Teşekkürler. Buyurun dinliyoruz sizi. Ben de horlamayla ilgili bir sorunum var. Yani daha önce yoktu ama bu belli bir yaştan sonra bayağı da çoğaldı. Yani yanımdaki insanlar gece bayağı rahatsız oluyor. Ya ben doktora falan da gitmedim. Herhangi bir muayene falan da olmadım ama bir şey soracaktım. Bu eczanelerde falan gece buruna takılıyor falan bunlara ne kadar bir faydası olabiliyor ameliyat olmadan? Bir takım Doktor kullanılan Bey onu aparatlar var. söyledi. Onları Evet. soruyorsunuz Bir de bu galiba. operasyonun maliyeti yani ücret olarak ne kadar yani onu öğrenecek. Vallahi Yani sizi şimdi- görmeden bir ücret söyleyeyim miyiz buradan? Tabii ki o da evet o da Şimdi doğru ücret da. olarak şöyle yapılacak ameliyatın şekline göre ücretlendiriliyor bu. Evet. Yani mesela kemik eğriliği ameliyatı, burundaki etin çekilmesi, küçük dilin kesilmesi, yumuşak damağa müdahale. Şimdi bunlarda şöyle ücret olarak devlet hastaneleri zaten devlet ücret Ya böyle ödemiyor. tahmini bir şey. Devlet zaten bunlardan ücret almıyor. Çoğu hastaneler ki benim çalıştığım hastanede de bunlar Sosyal Güvenlik Kurumu'na bağlı hastaneler, Sosyal Güvenlik Evet. Kurumu'yla anlaşmalı hastanelerde de Sosyal Güvenlik Kurumu'nun verdiği bir ücret var. Valla biz doktoruz. Genellikle ameliyatları yapıyoruz, hastalara bakıyoruz. İnanın bana bu işlerle tamamen hastanelerin medikal muhasebeleri ilgileniyor. Biz Burhan sadece Bey, tedavisini yapıyoruz. Size çok geçmiş olsun diyelim. Sorunuzu Çok cevaplayalım. teşekkür ediyorum. Ücret konusunda da şimdi hocamız söyledi ama ben çok kısaca da o konuda sizi bilgilendireyim. Bir kere biz ekrandan bir ücret söyleyemeyiz. Bu hani etik de değil, bunun dışında çok hoş da olmaz. Bir de bunun için önce bir muayene olmanız gerekiyor. Bakalım ameliyatlık durumunuz var mı yok mu? Bir takım tetkikler, ameliyat olacaksınız, tek bir ameliyat mı, birkaç ameliyat mı? Hani buradan biz size böyle işte 3.000-5.000 arasıdır gibi bir şey söylemek Şimdi bir mümkün de değil. Murat Bey'in söylediği şey şu, kullanılan bu Evet, şeyi bir takım takıyoruz aparatlar diyorlar. var. Şimdi o aparatlar bunlar kalıcı, devamlı size bir iyilik sağlayacak bir şey değil. Ama geçici olarak şimdi şöyle düşünün, burnunuzun çatısı, yapısı aşağı doğru kayık. Şimdi bunu çok az gererseniz dolayısıyla ön taraf burun delikleriniz açılacak. Evet. Dolayısıyla hava almanız rahatlayacak. Ama bunlar palyatif, geçici. Yani Çözüm. birazcık sizi rahatlatır. Ama horlamada yine söylüyorum. Burun solunumu olsun veya olmasın. Ağzınızdan nefes alırken karşıdaki perdenin ince olması, düşük olması, küçük dilin büyük olması ve perdenin titreme sesi horlama. Yani sadece burundaki kemik veya ete bağlı da olmayabilir. Ha daha çok burun solunumu olmayıp ağız solunumu yapıldığındaki o artırıyor tabii ki yani ana nedeni.
Ama esas sebep bu perdenin titremesi. Peki hocam, programımızın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize uyku apnesiyle ve horlama ile ilgili neler söylersiniz? Şimdi uyku apnesini çok çok önemsemelerini istiyorum. Cinsel isteksizlik ve iktidarsızlık dahil depresyon, sinirlilik, unutkanlık, uykuda ölüm, hiçbir şikayeti yoktu. Yattı, kalktı, kalkamadı, bir daha öldü. Kalp büyümesi, tansiyon, şişmanlık, sinirlilik, Trafik kazası. asibiyetik, trafik kazası çoğu şeye neden oluyor. Lütfen önemsesinler, üzerinde dursunlar ve yani sağlıklı, zinde bir hayat yaşamaları için mutlaka ileriye kadar götürüp tahlillerini yaptırıp Bir tedavilerini de az önce yaptırsınlar. söylediğiniz aslında tedavileri de çok konforlu, çok kısa süre içerisinde sonuçlar alınabilen tedaviler. Evet. Bunu ihmal etmemek gerekiyor, Evet. değil mi? Peki, konum olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ben Çok sağ olun. teşekkür ederim. Sağlıklı günler. Sevgili seyirciler, bugünlük programı sonlandırıyoruz. Yarın 16.15'te yeni bir poliklinik programında görüşünceye dek sağlıklı ve güzel günler diliyoruz. Hoşçakalın.